Сәлем, қымбат достар, бұл шоу Must Go On. Бізде бүгін қонақта. Өте сабый болды. Өткен жоғы медетчандар кегенде масқара бақырды енді. Неше олды? Сондықтан бүгін бізде қонақта. Жалғыз өзің. Деп шық бөтсіл. Қаларың қалай? Шүкір алам, жақсы. Қаларың қалай? Қалжан дегеннен шығады. Сізге қарап, мен көңілім жақсы. Ай жаны, мына 2 теңге. Бекәнем. Өте керемет сау. Күшті ма? Бүгін сенің электрик деген не образың бар еді ғой? Иә. Сол сен келгеннен кейін бүгін мен iPhone-ды істемей алдым. Қойшы? Артын жабу керек болды да, істемей қалған ше. Тығып жатқан мотор құсып кетейік деп ше. Болды тұрған қазір. Симс ғой? Симс. Или гифке ойнат жерге. Қалжан. Пятый час. Адам тұрады. Қымбат достар, бізде бүгін Сыныптас сериалының жалпы вайнерлер, актерлер деп айтып отыр, блогерлер. Оның ішінде бізде бьюти блогер бар, тиктокер бар деп қазір келемін ол кісіге. Айтпаймын. Кәріс. Иә? Шапа ұрып қояйық. Лақап аты Азамат дейтін ше. Ойбай. Отырамыз. Көп екен. Бекболат. Бекболат Сыныптастарда қазір новенький бала болып келеді. Новенький бала. Біраз нәрсе істеп тұр, в общем. Бұзық такой. Бьюти блогер дейін ба, тиктокер дейін ба, қалай Диана? Блогер дейін. Блогер ма? Блогер Диана. Болашақ ана дей салсаңыздар болады десе. Иә? Сен анау бар да, ғани екен. Иә. Және бізде Қалжан. Ойбай. Новый шығармасың. Той ба? Россияны қараған. Ең күшті блогер осы жердегі. Иә. Менен бөлек. Мен болған Россия. Қалжаннан бөлек. TikTok түсіреді. TikTok түсіреді. Иә. Вайнер. Блогер. Ақын. А? Ақын. Ақын. Жазушы. Жазушы. Сырсы. Стерва. Стерва. Жыраумын ғой еще. Жырау. Ойбай. Артында қобыз бар еді. Шырауатын. Жалпы көңіл күйіңіз қалай? Күшті. Керемет. Сіздерді әбден күттік кәм баршада. Алдында Сыныптастың бір тобы келген. Енді сендерді әбден күттік. Диана сені шын жүректен Құдай қаласа медет предложение жасады ғой, иә? Вертолетте кассендер, самолетте кассендер екен, иә? Қалай екен? Кассендер. Күшті пранк жасады ғой маған. Өле қалай сонда? Самолет 3-4 метр жерге құлап кетті ғой. Типа бұзылып қалды деп. Типа бұзылып қалды деді да. Сонымен бір жылап алды. Күшті қалады. Потом көтеріліп қайтадан пранк екен, оказывается, кейін медет күліп отыр да, мен жылап отырсам. Не үшін күліп отырсың десем, пранк деп айқайлап шықты. Мәссаған, бірақ жүріп кетіп қалған шығар. Иә, прям денем мұздай болып кетті. Өліп қалады ғой. Масқара, масқара. Бірақ дегенмен соңы қуанышпен аяқталды. Шапалар қояйық. Бақытты болыңдар. Сіздердікі Құдай қаласа қашан деп отырсыздар? Біз деген ондайдан махрұм қалғанбыз ғой. Жоқ. Ондай жоқ. Ондай жоқ қой. Аудиомен. Чаным дейсің, болды сонымен жүре бересің. А, жа. Командаға бөлейік, ендеше жалпы сұрап кетейін, бәрі сұрайды. Сыныптастар 4 қашан шығады? Сыныптастар 4 бұйырса 5-ші серияның алдында шығады. Короче, бүгін шығады. Бүгін шығады. Сосын болды шығады ол. Ал вообще қандай жоспар болып отыр? Құдай қаласа 5-6 бар қаяқта вообще деген. Бұл выпуск бір аптадан кейін шықса, біз осы кезде Дубайда жүрміз примерно. Сыныптасың 5-ші сериясы осы Дубай елінде жалғасатын болады. Дубай елінде. Вау, керемет. Қаласында. Дубай. Жаба орайықтың не асқыр? Яғни бүгін самолетпен? Ұшамыз. Пранк емес бұл, Диана. Пранк емес, пранк емес. Жаңағыдай болып қалмасын, ұят қалмасын. Сіз алып кет, сіз алып кете саламыз ба? Алып кетейік, алып кетейік. Абзи ағамыз алып кетейік, Дубайға дегендер плюс қойып кетіңіздер. Комментарий жазыңыздар, алып комментарий жазыңыздар. Барсын ба, бармасын ба? Ойбай. Так, ендеше көп созбайық, жалпы түсінікті бәрі жақсы көреді, бәрі сендерді сыйлайды. Оның үстіне жақында мен де сериалға қатысқан кезде мені бір нәрсе қуантты, мен оған дейін ондай көрмеппін жаңаша. Яғни блогерлер бір жерде түсіріп жатқанда 100 шақты бала сол Талғардан келіп сендерге суретке түсу үшін қыста далада күтіп отырғанына мен риза болдым. Ол енді еңбек қой балалар, кәдімгі шапалар қояйық. Бүкіл команданың еңбегі, енді білмеймін мен. Мен шын айтамын, өйтіп күтпейтін едім. Кішкентай болсам да дегенмін, бірақ басқа қаладан да келіп отқандар болды. Қас қаладан келгендер. Қазғаннан келіп жатты. Пойызбен келіп, соған келіп, кете түсіп. Мен рахмет айтып жүрейінші. Сол құрметті қай камераға қарай? Бәріне, любойына. Құрметті сыныптасың, сенің кісіне келіп жүрген менің қарындасым, бауырым, саған көп көп рахмет.
сіздің қолғабысыңыздың арқасында, қол ұшыңыздың арқасында біз осы сыныптасы түсіріп, құдай қаласа, сыныптасы Дубайда жалғастырып, кейін тағы да осы Қазақстанға келіп түсіре беретін боламыз. Тағы да келіңіздер, сіздің көмектеріңіз ауадай қажет, бірақ базар жоқ ше осы қыздар жігіттер ше. Гонорар сұрамай, өздері кеп тегін түсіп кетсе, көмектесек, не істейік? Мектеп түсінгеннен кейін класс жинап кетіп ше мектептің ішін. Өте сондай қарапайым. Актер. Жақсы, бір дубльмен бітіріп береді. Өте керемет. Өте жақсы. Көмек келген қыздар жігіттер. Соларға шапа ұрып қояйық, ә? Рахмет. Рахмет, рахмет. Өте керемет. Так, енді шоуымыз басы. Командаға бөліндік. Бір, екі, үштейм. Команданың тобының күшілеп айту көрдік. Қаршо? Енді ше дайымыз ғой? Бір, екі, үш. Қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Дан дегенге құшы болса деген бақсы. Шапа ұрып қояйық. Қалай? Қанағаттандырылмағандықтарыңыздан деген топ боламыз. Күшті. Дан дегенде нақсы қосыла деген. Дан да мен, иә. Дан. Дан, иә. Жаңа бәрі сіз, но? Иә. Дан. Өте жақсы. Ал енді 1 2 3. Beauty Box. Біз енді блогерлер. Ей, қызым. Қожа. Оправдание видео мен. Скоро гифт, изи. Жен, қыздардың арасында қалай сыйлап жа. Қыздар айтқандарың болсын. Канака деп қойынып отырады негізі. Керемет, ендеше топқа бөлдік, иә, мен жазып қойын. Ендеше қанағат дегенге мен қыны қойын. Темп түсірмейміз. Темп түсірмейміз. Қа? Кет. Қа дегеннен шығады жаңағы несі бар, иә? Сіздерде? Бьюти-бокс. Б деп қойсайын, иә? Ешкім ренжімейтін шығар. Ендеше бізде бүгін 4 конкурс. Бірінші конкурсымыз 6 секундта кім көп жауап айтады. Ойбай. Хорошо? Сіздерден бастайық. Сен үшін контенті мықты үш блогер немесе үш вайнер жата тез. Асека! Медетчан! Құран Талапбек! Ага! Сфакена! You! This ads work! Керемет! Түнгеме алды! Блогер мен вайнердің үш айырмашылығын айт. Блогерлер өмір сүреді. Вайнерлер өмір сүрмейді. Вайнерлер өмір сүреді. Блогерлер. Қызлатат! Тармаз етпе? Деген жерден шықпай қалды, кеттік. Драйвовы жасайық сіздерге құлақтарыңызға алтын сырға. Особенно қалжан саған. Сенің оқырмандарың саған қымбат бір зат сыйлағанда үш реакцияң әртүрлі. Кет. Вау, о май гад! What are you doing? What? Кинодан көрмеген бар эмоциясын шығарды. Бар, екі эмоциясы бар, құдай қаласа, соны шығар. Подарка берсеңіздер, осындай қуаныш көресіз. Осындай, кеттік. Ал, кеттік сіздерге. Сыныптас сериалында ең көп мейкап кетіретін үш актерді ата. Асхат, Мапо, Манас, Манас, Нехавар, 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 Антошкол, Асхат, Медерді көрмейді. Душаға приятты болсын. Сыныптас сериалында ойнату жағынан сен үшін үш актер. Азамат Тұрсынбай, Медет, Асхар, Асхар Орынбай, Манас. Манас, Мапоқ бар. Қалжан, Қалжан. Гугл деп өзіне апаттанша. Как будто дей замандыр ма? Бір адамды ұмыр ұмыр айтық бәне ағындық. Кеттік. Бірінші қалады кеттік. Үш, қиялдап көрейік дейді. Сонда сериалы түсірілу мүмкін үш мемлекет болашақта. Египет, Майя, Турция, Анталия, айта беремін қожа, Украина. Ой, тестіз айтсаң. Басында не деп айттың, йогурт дедің ба? Йогурт. Америка, Нью-Йорк дедім. А, Нью-Йорк. Мальдив дедім аузыма келген. Сұрақтарды Украина дедім. Неге бізге бейшара сұрақтар болып неге багатый біреу подарка көрсе. Біреуді көріп қалса. Біз СНГ-да көрермендер бар да. Машина туралы сұрақтар қой. Кеттік. Ауызға сіз келсе. Дубайда жүретін сенің көлігің бәрімізге қатысты. Феррари, ойбай, Ламборджини. Не ғана? Опель деп ше. АМГ. Өте күшті. Матис. Шапалар қой, бірімізге өте жақсы. Ал шын жүректен Beauty Box командасын бір ұпаймен құттықтаймыз. Молодцы. Счет бірде нөл. Сондықтан аза, Дека, давайте, түрлейміз, ойынамыз. Келесі ойын, иә? Сіздерден кім шығады? Мен шығам. Бека шығады, сіздерден? Қалжан. Ойын түсініп келген Асыпа Қалжан аяғын неалап тұр. Мынаны киеміз бастан, мынаны бұрынға дейін тұру керек. Сосын мен бір екі үш дегенде бізге берілетін уақыт болады. Кім бірінші мойынға дейін мимика арқылы қимылдатып, әртүрлі іс қимылмен мойынға түсіру керек. Резинка. Иә, мойынға дейін түсіріп тастау керек. Хорошо, дайымыз ба? Все кеттік. Бір, екі, үш кеттік. Музыка. Давай. Камера қараймыз, камера қараймыз. Тілімен, давай. Камера қараймыз. Давай. Давай.
Сильвестрович бар ғой. Давай, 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 Сильвестрович. Века, давай. Давайте. Давай, давай, давай. Каст бір. Бастаймыз, бастаймыз. Қалжан, камераға, камераға. Давай, давай, давай. Күліңіз болмаса, ұшыңыз бір. Қалат бол. Қалжан, жағы жоқ қой. Давай, давай, давай. Ба, достар, ендеше бір, екі, үш кетік. Давай, алу. Эй, не сетсің? Намастан. Давай, давай, давай. Аза, давай. Тілмен, аза, басқа варан жоқ. Түкірің кеп тұр, давай. Түкірің кеп тұр, вот, құрқ Кани, кани, кани. Давай, давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Динозавр. Динозавр. Екінші бар ғой, екі бар ғой. Екінші. Мама. Давай, давай. Сразу түр жер, брат, он не амасын мұрын. Екінші бар. Давай, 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 давай. Бля, брат, мұрын кешке жүрсіз. Вот сен жоғады ма, мұрын кешке? Молды. Давай, кентавра бол, кентавра. Едек, әне. Давай, давай, давай. Давай, давай. Давай, до конца, до конца. Азаға балетінші. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Бір тәсілмен түрлігімді. Жа, зомби, зомби, зомби. Молда шахрындар ол ма? Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел? Отец, подумайте о ней. Фух, все же. Петер. Кайпа. До конца, Аза, до конца. Кан, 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 давай, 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 давай. Электрик. Ендеше бұл ойында жеңімпаз атанған тағы бір балы бар команда. Ол бізде Beauty Box. Қазақтықтайым. Салам алейкум. Қона берем ма? Шот 2-ден 0 ағай. Бізде, брат, 2-ден 0. Шот 2-ден 0 болып атыр. Соны ұмытпайық, нағыз сергізі. Ойбай, бейді батыр ой дамы. Қалағаттандырылмаған қыстарыңыздан. Бұларда масы болып тұр ғой, масы. Құрметті көрерменде бізде үшінші конкурс көріп отырғандай, шот 2-0 аза. Бірдеңе қылмасаңдар болмайды. Ана кісілер деген дуға кетіп жатыр, примерно самолет келе жатыр. Үш қыздан жеңіп отыр. Уже андайын киіп жатыр ұйықтайтын ше. Үш қыздан. Людмилада. Ендеше бізде конкурс, біреу наушник киеді, екіншісі мені естіп тұрады. Мен жол полициям, яғни мен Беканы ұстап алдым. Беканың орнына жауапты Азамат Бекаға айтады, Бекан маған соны түсіндіру керек. Билетін уақыт 2 минут, засекаем 2 минутта, көп сөз айтты, сол топ тұтты. Хорошо? Ассалаумағалейкум, жол полициясы, неғып 120 мен баспырасыз мен ерде? Маған бәрі бір. Паспорт! Маған бар! Бәрі бір. Уақыт тезірек қылу. Маған бәрі бір. Маған. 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 Хорошо, хорошо. Сонда бәрі бірді білмейді жаға айтсам бірді. Хорошо. Ендеше, қаз, мен сен барамда багажникке. Багажникте не жатыр? Багажникті аш. Ау, ау. Қайтақ, багажникті аш сетті, короче. Банан жатыр. Банан. Багажник. Банан. Банан! Банан! Бокал! Әне, нормал. Банан! Банан жатыр, ә? Сен ұртта бағансың ба кішкене? Йо, ішпегім, ішпегім. Ішпегенсің, ә? Ішпегім. Қасында... Түзене мен көрсетпей қойса шо бүйтіп? Иә, қасында қызғым. Мамам. Мамам! Папам! Ішкен ба? Мамам! Мамам, ішпеген! Бұлай! Мамам, я! Мамам, аш! Уақыт кетілер, тезірік кемелді бір. Так, этот... Нормально. Документін бәрін береді, все, кеттік. Папа, папаңмен бәрін кетем біз қазір. Келісейік та, братан! А? Келісейік та, братан! Келісейік та... Қараш мене, ауызыма қараш. Келісейік та, братан! Брат, братан! Келісейік та, братан! Примерно. Папаң мен мамаң жақсы көре ма бір-бірін?
Арасында, араларында бірдене бар сияқты. Не? Арасында, арасында бірдене, а? Бірдене, бірдене. Көрсетші бірдене мен. Бірдене бар сияқты араларында. Араларында бірдене бар сияқты. Басқа, келесі. Все, документің бәрін бер, кетеміз. Негіз, бірақ сөзі. Кетпейм. Все, уақыт жауапы. Кеттік. Сәлеметсіз бе, қай жеріңіз ауырады? Басым. Басым. Аяғым, әй, қолмен көрсе. Басым. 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 Аузым. Басым. Басым. Аузыңыз ауырады. Басыңыз ауырады. Басым. Кеше аварияға түсіп беріңіз басыңызбен. Жоқ. Жоқ. А, дем. Бейретті жақсы көргеннен жүрегіңіз ауырып жүр ма? Иә. Бейрет, жақында измена жасады ма? Вообще жасамаған. Жасамайды. Вообще жасамады. Ауру? Вообще жасамады. Вообще. Вообще. Вообще жоқ. Вообще. Жасаған жоқ, а? Жоқ па, вообще жоқ па? Вообще жоқ. Вообще жоқ. Медет екеуіңіз Құдай қаласа той қашан? Той қашан деп отырсыз. Алла қаласа. А? Басқа сөз болды. Алла қаласа. Иншалла десе. Жоқ. Болсын уақыт. Қашан той қашан дейді? Құдай қаласа. О, болды. А? Болды. Құдай қаласа дей ма? Дейді. Дұрыс болды. Дұрыс болды. Қай жерде ауырады? Ішім ауырады. Ішім. Көкірегім. Ішім. Шығар, сондықтан жаңа той болайын деп отыр ия медетпен. Жоқ. Құмаш деді. Құмае деші. Құмае. Құмае. Құмае, дей ма? Құмае, бірін. Шауар қой, керемет ия. Шоу Москва! Қымбат достар, бізде шулифа ойыны, көбісіңіз білесіздер, көбісі білмесе айт керек. Екеу бір-бірінен шулифа жасайды, ұтылған адам, жаңағыдай қорғанатын адам бас киім киіп үлгереді, көріп отырғандай Карстың актерлері қоса ойнатып беріп отыр. Кім ұтылды? Шыңғысы. Сарақе! Ойба. Үйтсеме, жаңадан бері үйтсеме. Ендеше, бір, өздеріңіз айтарды шулифа деп кеттік. Бір, екі, үш, шулифа! Е? Үргерді тез, су-ли-фа! Е? Тезір, су-ли-фа! Су-ли-фа! Ая бұратыншы, су-ли-фа! Е, не істеп атыр! Кетір, тезір, су-ли-фа! Е, дейді! Бірден-ол, тезір, су-ли-фа! Екіден-ол, су-ли-фа! Екі де су-ли-фа! Кет су-ли-фа! Кені сұмағам ма бір? Неге сұмағам? Кеттік басын су-ли-фа! Мен қашан ұрам! Кеттік су-ли-фа! Үлгерген жақ, кеттік. Үлдегі де ұрсай? Су-ли-фа! Әдемі! Кеттік су-ли-фа! Су-ли-фа! Хорош, сэр. Ту, и, фа. Бумай. Равенси, пока бухан жухайлы. Кеприк. Ажистайм қал, тезрек, шот екі дырға. Отқам түсіндердің ол. Су, ли, фа. Қат тұрсайш. Кет, қазып тезрек болып. Фа. Аямасандарш. Тез. Су, и, фа. Аяушылық сезім болмас. Үште, ноль. Бір, екі, үш кеттік. Су, ли, фа. Ей! Үлгірмет? Су-ли-фа! Ей! Су-ли-фа! Ей! Бол! Ей, табы басын! Оң бұрсын! Әмәне! Басын!
Нормально, нормально. Алтын аға, аяманыз, давайте. Сондай ма? Сулифа. Ойна. Тапыны қазау. Ма, не болды? Сулифа. Сен жайрағыңыздаршы. Ну, ананан қорқып отыр мен, жалып кетемін. Сулифа, сулифа. Мені нағам маңыз. Ой, тау алай мен. Сулифа. Ей. Кет. Кидро. Қашуға болмайды ғой. Бір орында. Қашпау керек. Қашпау керек. Ей. Сулифа, сулифа. Ей. Сулифа, сулифа, сулифа. Ей. Урма. Бағадан бері қызық, енді құрылысы 5-ке, то есть 2-ке 3 қиын екен, не? А, жарысы ба тұқпадыңыз? Жарысы ба тұқпадыңыз? Жарысы ба тұқпадыңыз? А, деп ше. Бағадан бері қалтымыз Диана бір өзі. А, ма. Үшеді бір мезет болса деймін, да? Бірақ оған жоқ қолып әлі болым, не? Кемейді, да? Кек қолы мүмкін бірақ. Қой кемейді. Диана шақырыңыз. Кемейді. Бар, бар екен ғой. Ой! Ау! Хочешь? Все. Ана джинсы какие, ма? Вот сада, дурус пунгот позаду. Не нормально. Кет. Сулифа. Югорин туда? Сай там был кет. Кет, бреди вот. Сулифа. Сам дай стиль. Сулифа. Каскай вам бреди. Ам стиль. Йоу. Бритта. Видимо? Суи, хазер. Суи. Давай, блокет. А, мама. Сулифа. Нандайлар қолданса, нана бар ғой көп. Сулифа. Вот тиді. Ауыртпасай, қысындырдым. Нандай таналдың адам басы таң нандай бар ғой көріп. Екіде бір ай бар шо, от деген бейін. Жамбыр деген бар. Найзағай бар. Найзағай бар. Маскоп бар. Маскопка. Крокодил бар. Давайте. Екіде бір. Екіде бір ма? Екіде бір мен орнында. Сулифа. Ай. Өз өзін ұрып отыр. Жоқ, нан қолданып отыр екен. Каскіні киіп отыра берсе. Иә, дейді. Сулифа. Кет. Сулифа. Су. Қосай. Сулифа. Сулифа. Е? Е. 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 Қайда бұрын күшігін. Айын баға ойда ғой. Давай. Решай үшін, давай. Су. Кет, давай бірге. Сулифа. Сулифа. Әдемі. Но, башқа өтірі. Шабалар қойық. Молодец. Құрметті көрмендер, көріп отқандай жаңа ғана тартысты ойында бізде ең көп ұпай жеңген ол... Бьюти бокс тобы. Тағы бір ұпай. Және бағанағы оның алдында наушник деген түсін деген ойын болды мен. Мені түсін деген ойында тағы жеңетпен. Біз ба? Бьюти бокс тобы, шабалаттарыңыз. Шот 4-0. Тағы мен ұстасын, екеуіне қосысын шы. Көп қып па? Мұны еқіп бірбілі ішінен не? Жоқ, ол жоқ, тұра берсін, әдейі сөйтіп қойтып бұратын. Ай, әтеге, ішінен салмайсын. Тіңізде жаз салмаңыз. Така ақшы жоқ, е? Керек. Құдай қалсын. Сө, бізде төртінші ойын, бесінші ойын Зарина санға өте мұқты екен. Жаңағыдай Құдай қаласы Түркістанда бір жақсы сынақ қойын деп тұр тағы. Түркістанда? Иә, Түркістанда. Сен Диана негізі қай жақтықсың? Тараздыққа. Тараздыққа. Түркістан не ауыр жүрсің?
Жо, Түркістанда бір... Медеттің туған жері отырсаң. Сәрден яшайын деп отырмын, Құдай қаласа. Сен? Я Бекош ағаның Медеттің қолдауында. Қызық болсын жалпы қандай. Айын бизнес. Корейский косметика. Бәрін айтпа? Сол екеуін біресін таңдай алмай жүрмін әлі. Сол екеуін біресін әкеп тұр. Күшті киімдер немесе жаңа бьюти жағы. Өте мықты. Неге Бекош? Бекоштың қатысы? Бекош аға Түркістанда тоже өзінің бизнесі бар киіммен. Ага. Бекош ағадан да кішкене болып қалады. Мен жайлы айтып келе жатырмын. Мықты, молодец. Бекошты да тығып жіберіп керек ама жақсы. Қалжан, сенде болмады яғни сенде басқа пока болсы, иә? Қалжан? Біздікі сол Инстаграм, жаңа қарқын ютуб қойту, жаңа нәрселермен бит. Өте жақсы. Зарина? Үйленіп кету керек. Неме дейді? Үйлену керек. Үйленіп кету керек? Үшін үйлену керек маған. Ата отырып барады. Йо, деп кетіп барадым. Деп кетіп барасы. Үйлену керек. Чөті болмай тұрды. Жоқ, пока бар ғой. Оның бәрін бұйырсақ көреміз. Не бар? Азамат екеуміз білеміз. А мен қатысым бар екен. Бар ғой. Бұйырса бізде жаңа Инстаграмда жаңа қарқын болады. Абаш. Абашын әшірді, мағы құшы. Тек қана жүзім сататын Абашын. Қаршы. Аза, сенде не план? Жүзім. Менде план... Құдай қалса, YouTube-қа өтейін деп жатырмын, өзім жеке атымдан берса. Құдай қалса, сол жаңа пока кейін болған кезде айта берді. Пока сол. Өте жақсы. Бека, сенде білдік күштек бизнесмен екенсің, өзің киімдерің бар екен. Сол ғана ма тағы? Брендім бар. Брендің бар, аты? Rich Style. Деген магазин. Астында. Өте күшті. Инстаграм бар. Свайп жасасын. Арзан парзан бір машина алады шығарым бұйырса. Соны гифқа. Тағы бір қызық сұрақ. Ең көп тапқан ақша. Бір келе саған. 1 200 000 1 500 000 ба сондай. Сразу бір күнде. Бір күнде бір клиентім 4 компанияның басшысы болды. Бір отырған кезде 4 компаниямен бірден бір айға контракт беріп отырып алдым ақшаны. Бір күнде, яғни неше сағатта? Жарты сағат, бір сағат. Бір сағатта миллион? Қол қойып, 1 300 000 ба, 500 000 ба сондай. Мақты, мақты. Осыдан бір примерно 2 жыл бұрын ба, менде бүгінде 80 000 подписчик бар тұл. 80 000 ба, иә? Қазір сенде? Қазір 860 000 шығар. Өте мақты, өте мақты. Бека, сенде? Бір күндік табыс ба? Жоқ, жалпы бір күнде или екі күнде вообще ең бұрқ етіп мысалы. Иә, бір күнде іш, бір күнде келе саған ақша. Бір күнде келе саған емес, сен әрине еңбек. Ондай андай, немен вайнмен, немен емес, бірақ бір күнде табылған ақша 400 500 000. 400 500 000 ең көп. Молодец, сонда да еңбек қой енді, иә. Еңбек. Еңбек, еңбек. Диана? Ба, медет береді. Неше береді медет деп па? Жоқ, или сен жақында гиф өткіздің ғой, иә, мысалы. Жоқ, мен өткіземін, Құдай қаласа. Аға, шатыстырмасаңшы, мен ғой. Сөз, мен ұлт кетіп мұған екен. Құдай қаласа, мен бүгін бірінші атаулы байқауым басталады, қобалжып жатыр мен өзімді. Сен аяқта ыстықтап отырмын, Кореяға барып қалып. Нихабар ағай екеуі. Сәттілік беріп қойып. Бәріміз бір үйде тұрамыз, енді бүгінде. Нихабар ағай екеуі жасап отыр ғой. Қанша? 300 000 кәсібімді болды. Квартираның ақшасы. Өте жақсы. Болды, ең көбі сол, иә? Тапқан. Иә. Бір рекламадан ба? Өте жақсы, иә, мықты. Зарина? Әкелейін ба? Мен негізін таптым. Жоқ, мен осы гифтте 2-3 гиф жасадым, сол кезде ең крупный сол 400 500 дей ғой. Ал былай бір күнде емес, 2-3 күнде жиналған ақша. Ал былай рекламадан аз ғой, бір күнде 20 000 таптым тек. Ақшаң бар екен ғой, сұрай бер. Ақша бар екен ғой. Жалғыз жігіттер, кетеміз ба? Ғани бізде қонақта, шабарып қояйық. Танисыздар ма? Иә, танимын ғой мен. Танисыздар. Все, Ғани көмектеседі, ендеше сіздер осы топқа көмек ретінде. Так, ойын түсіндіріп кетейін дейсіз. Крестик и нолик ойыны. Сіздер, яғни крестиксіздер, сіздер? Нолик. Өте жақсы. Әрбір командадан бір-бір адам шығып, мына баклашканы жерге түсіру керек. Кімде баклашка тұрып қалса, сол сыза береді. Қолдау көрсетіп қояйық. Кеттік! Тез. Давай, давай. Ана, астысы кетіп қалған. Давай. Кетті нолик. Келесі. Не сіздің? Я ба? Аза ауызға сал болмаса. Болды енді. Жоқ, так аса. Міне. Ойын бітеді. Аза. Я ба, жай лақтырсай. Аза. Эй, жаңыз. Я жай лақтыр. Давай.
ауыссақ та болады қайтадан. Мен ауыссам келе соққа бер. Мен тұрмын. Қалдан ауысса салшы. Сосын тез-тез істейміз. Ойбай, әлі бірінші адам ғой. Ауыс, ауыс, аза болмаса ауысса сай. Жай, жай ғана. О! Да, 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 да. Давай, Диана. Жай лақтыр, жай лақтыр, жай. Хоп. Тұр осы жай ғана. Ей! Ё-май, ауза, аза, ауыссай. Келес, келес кім? Мені құрып тұрғым кеп тұр. Кес, кес, кес. Жап, жап, жап. Жап, аяғы. Асына оймайсың ба? Ануы. Ғана. Соперник бар ма? Не үшін шықтың ғани? Не үшін келдің ойынға? Сындырып өтсең. Екі оқсайды. Боспен? Енді әтен де отырды. Боспен? Сөй бірак кетеу жолымен қарай. Жақсы, давай. Немен жай өтші? Табақ қой, ендеше осы ойында, соңғы ойында жеңімпаз болған Beauty Box. Сухой отылдық, брат. Сухой. Ендеше қымбат достар, осымен біздің Show Must Go On аяқталды, өте керемет. Бүгінгі ойынның чемпиондарын айтайық. Ол бізде Сухой алғашқы рет емес, по-моему, ондай бір рет болған, бірақ 5-0 точно болған жоқ. Сондықтан Beauty Box командасы чемпион. Андай көрсетпесіре ма видеоға бүйтіп? Нер. Жігіттім, дұрмайындар! Біз бейте отыра тұрайық. Давай, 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 давай. Ендеше қымбатты көрермендер, біз Show Must Go On-ымызды аяқтаймыз. Давай, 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 давай. No, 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 no,